So, herzlich willkommen zurück beim Let's Play Resident Evil Zero. Ja. Ich bin Kamikaze und spiele jetzt leider alleine. Der Solid Snake hat mich im Stich gelassen. Können wir nicht mitnehmen. Okay, mir brauchen mal den Scheißdreck da. Ja. Ablegen. Ja. Ja. Leg ma ab. Ich weiß, dass ich jetzt zu die zwei Hunters runter muss. Und jetzt schauen wir mal, ob wir das hinkriegen, ohne dass ich da einen Haufen Energie verhorz. Haben sie übrigens cool gemacht. Resident Evil 2. So, jetzt bin ich gespannt, ob ich bei denen scheiß Hunter vorbeikomm. Da bin ich beim ersten Mal ja so erschrocken. Wow. Den nehmen wir mit. Ein riesiges menschenähnliches Wesen wird in bioorganischer Flüssigkeit in der Kapsel aufbewahrt. Ja. Und jetzt Augen zu und durch. Ja, ihr Schlampen. Voll vorbeigelaufen, ohne dass ich was abgekriegt hab. So mag ich das. So mag ich das, so mag ich das. Okay. Ja. Machen wir mal das. So, wir müssen auf alle Fälle ganz, ganz oberdringend irgendwie munitionssparender spielen. Das kann nicht angehen so. Das kann nicht angehen. Jetzt kommt noch der Tyrant. Ja. Mal schauen. Kräuter, Kräuter. Da waren wir noch nicht. Ja, das andere Farbband hab ich. Das andere Farbband hab ich wahrscheinlich vorne liegen lassen. Oder? damit. Weil das is, nein, nein, nein. Das is mir zu gefährlich. Ah, Kalt hab ich ja koi drin, nemm ma das Heilungsspray mit. Dummes Mummi. Dann fahren ma da mal runter zum Labor von Resident Evil 2. Oh Mann. Jetzt gehn ma erscht mal da rein. Und legen da das Heilungsspray ab. Das könnte sein, dass ich das gleich brauch gegen Tyrant. Gegen Tyrannen. Ja, das gute alte Labor. Das gute alte Labor von Resident Evil 2. Da geht's rein. Don't shoot! You're alive. Are you okay, Rebecca? Where is everybody? They should have arrived here before me. Haven't you seen them? That's unfortunate. If we go straight from here, we should arrive at an old mansion which Umbrella uses for research. Come on, let's go. Wait! I've got to find Billy. Billy Coen? You mean you found that criminal? Yes, but we got separated and... No point worrying about him. He won't make it. Come on, let's go. Sir, please. I need to find him. Don't worry, I'll catch up with you. Rebecca. All right. Just be careful. I never saw him again. Ich frag mich grad, wo der jetzt halt hingelatscht is. Is der ins Labor rein? Das is die gute Frage. Er is weg. Er hat die Plattform net benutzt. Naja. So, jetzt geht's gleich los gegen... Oh, ich mag net. Ich muss ja benutzen. Ja, dann benutzt man mal. Wo is mei Heilungsspray? What is that? Mann, bist du hässlich. Bist du hässlich. Ah. Oh, shit. Jetzt, glaub ich, muss ich mich heilen, aber schleunigst. Stirb! Ja, und jetzt kommt der Aufzug natürlich. War klar. Oh Mann, Mann, Mann. Ja. Ich hab nix mehr zum Schießen. Ich glaub, eventuell muss ich. Bin ich mir nicht ganz sicher. Also, auf den Knopf muss ich auch noch drücken. Ja. Also, wenn ich da durchkomm, dann hab ich bestimmt eine grottenschlechte Wertung. Da ist Munition, her damit. Oh ja. Zu dem lauf ich später. Da sollten nämlich normalerweise noch zwei Kräuter hinten sein. Ich glaub, da muss ich Ebene 4, oder? Playtime is over. You and your friends no longer amuse me. Good riddance. Now nothing will stop me from getting my revenge. Ja, alles klar. Du wirst auch noch sterben. Früher oder später. So. Ich mach jetzt erstmal einen Schnitt. Bis zum nächsten Part. Ciao, ciao.